Arkadaşlar Şemsiye mi dedik? Şansa bak şansa. Hasta olduk yok. Hasta olacaksın hasta. Alamadım ki sağlam gelecek. Sağlam gelip hasta olacak. Bu havada böyle sırılsıklam gideceğiz eve ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi bu şekilde gidilir mi bu yol? Şu üstüme bir bak. Dinlemiyor ki. İçine dinle diyorum. Ne yapıyor? Arkadaşım eğer orasının